Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа Аԥснытәыла ашәҟәқәа ԥсахтәуп, уи иазыԥҵәо аамҭа иалагӡаны апаспорт аиуразы ашәҟәқәа алазымҵаз ирымоу рдокументқәа амч рцәыӡуеит. Иаанхаз мызқәак ирылагӡаны ауааԥсыра изыхәҭоу ақьаадқәа еизганы иаларҵар ауп атәылауаҩра зыршаҳаҭуа ашәҟәы роурц азы. Иахьатәи аамҭазы илҩаауа Аԥснытәыла ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара 83 000 инарзынаԥшуеит. Иазгәаҭатәуп ишыҟоу имазеины ишьҭоу, аха ауааԥсыра неины ирымго атәылауаҩ шәҟәқәагьы. Уи анаҩсгьы атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭаҿы иазгәарҭеит апаспорт аԥсахра иадҵаало ауаа рхыԥхьаӡара шырацәам. Иҳамоуп иахьа ауадаҩрақәа ауаа рнеира апаспорт ҟәшақәа рҟынтә. Ироураны иҟоу апаспортқәа ргаратәы. Уи 5000 еиҳаны ишьҭоуп аҟәшақәа рҿы. Уи адагьы ауаа аҳәара сымоуп, ауаа неирц абри ашықәс нҵәаанӡа, избанзар нас ирымоу аҩныҵҟатәи апаспортқәа раамҭа нҵәоуп. Ауааԥсыра апаспортқәа роуларц азы Аԥсны ахи аҵыхәеи атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа ҟәшақәа 13 аус руеит. Урҭ еиԥҟьарада рус нарыгӡаларц азы изыхәҭоу амыругақәа рыла еиқәыршәоуп. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәтә усбарҭа ҟәшақәа рхаҭарнакцәа алархәны аамҭа-аамҭала имҩаԥысуеит еилацәажәарақәа. Урҭ рҿы дара азааҭгылоит атәылауаҩ шәҟәқәа рыла ауааԥсыра реиқәыршәара араионқәа рҿы ишымҩаԥысуа атәы. Гагра араион аҿы иахьа ирыҭоуп 15 000 паспорт иреиҳаны. Ирысҭараны сыҟоуп зынӡаск Гагра араион аҿы 50 000 рҟынӡа. Очередь ыҟоуп сҳәар иашаӡам, избан акәзар, иааиуа маҷуп ажәлар. Ну, акурорттә сезон убри иахырҟьан акәхап изыҟам. Ус ауадаҩра ҳәа сымам, аинспекторцәа сымоуп издызкыло, атехника аус ауеит, ус еиԥҟьара ҳамаӡам. Апаспортқәа ахьыҟарҵо зхала изымнеиуа ауааԥсыра рахь аинспекторцәа рынашьҭразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп ҳәа азгәарҭоит атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Аԥыза-министр иҟны ҳаан, ҳаицәажәеит абри амобильный группа ааҵаны Ԥсхәы аганахь ҳцаратәы. Избанзар, ирзыхароуп аара-ацара. Убри аганахьала убыс иҟоуп аӡбара, ҳцараны убри ҟаҵаны ҳаартә. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиура ихымԥадатәиу усуп. Уи аԥсахра ҿҳәарас иамоу ауааԥсыра изныкымкәа ирыларҳәахьеит, уи аамҭа иалагӡаны рпаспортқәа рыԥсахырц. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.